Ҭоурыхлеи, қьабзлеи, ҵаслеи ибеиоу ақыҭа Кәтол имҩаԥган аџьеи ааԥыни рныҳәа иазку ареспубликатә цәыбӷаҟазаратә еиндаҭлара. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс рыԥсҭазаара ирзаҟәымҭхо иадҳәалоу, ршьарда иалоу акы акәны иԥхьаӡоуп аҽыбӷаҟазара. Иеиҵагылоу аҿар, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа хатәрақәа шьҭрала иаарго аҵасқәа еихаҳауа иахьагьы ари аспорт хкы азҿлымҳара ду арҭоит. Абар, сынтәа 15 шықәса ҵит маи 1 азы Кәтол ақыҭа аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәатәи аицлабрақәа ирылахәын х-командак. Аԥхьахәагаразы еицлабуан Кәтол, Арасаӡыхь, иара убасгьы Џьгьардеи Тамшьеи еидызкыло акомандақәа рхаҭарнакцәа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, аҭынчра ҟалаат Аԥсынра ахьынӡанаӡааӡо. Иазҳар аҿиара ҟалаат, аԥсуара ҳбызшәа ҳҵас анцәа иумырӡын. Шәанныҟәозаалакгьы, абзиара иатәызаат шәныҟәара. Ҽаанбзиала шәнеиаат, аҵеицәа ақәра ду нышәҵаат, аиҳабацәа шәыпатуқәҵашьа ҳақәшәаат. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит Кәтол ақыҭа иқәынхо. Ҳахьӡала, ҽаанбзиала шәнеиаат ҽазныкгьы. Иазгәаҭатәуп аҽырҩрақәа рымҩаԥгара есышықәса ацхыраара шанаҭо Очамчыра араион ахадара. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа еизаз ирыдныҳәало иазгәеиҭеит ас еиԥш аусмҩаԥгатә ԥхьаҟагьы араион анапхгара рганахьала адгылара шаиуа. Иара Кәтол ақыҭа, нас, даараӡа ирацәаҩуп, гәык-ԥсыкалагьы иахаҵгыло, иара аҽырхәмарцәа, аҽы иақәтәоу, иҽыжәло, цәгьалагьы ибзианы еиҿкааны ирымоуп дара. Нас ҳаргьы араион аҟны иҳалшо ала ацхыраарақәак, нас убри иҳалшо ахәыҷала еснагь ҳрывагылоуп, ҳрыдгылоуп. Аиҳараӡак аиҿкаарақәа, нас, абра ижәбоз зегьы-зегьы, нас, дара аҷкәынцәа роуп еиҳарак изыбзоуроу, аиаша азыҳәан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ауаагьы маҷым, ааира иаҿуп, нас, аныҳәа, ҽаанбзиала инеиаат ҳажәлар зегьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, абас еиԥш агәырӷьарақәа, аманшәаларақәа ҟало, ҭынчра ҟало Анцәа иаиҵа. Сашьа ирыманы сааит, аха аинтерес сымоуп, аиашаҵәҟьа. Ара сааиуеит есышықәса, избанзар, саб иашьа аҽырҩраҿы даауп. Уи дыхәмаруеит, зегь реиҳа аҽы имоуп. Иахьӡу иҽы? Басиак ихьӡуп. Уаб иашьа ихьӡуи? Инал Галанӡе. Арҭ аицлабрақәа рыҟны аҽыбӷаҟазаҩцәа еиԥхныҩлон х-дистанциак рыла, уи 1100 метра, 1400, 2000 метра. 1100 метра адистанциа аҟны аиааира игеит Витали Агрба, аҽы Сухарь, уи аԥшәма Ҭемыр Чкадуа. Аҩбатәи аҭыԥ Беслан Бжьаниа, аҽы Марсело, аԥшәма Леон Ҷолариа. Ҽаанбзиала шәнеиаат аԥхьа иргыланы, сынтәатәи ашықәс, ашықәс ҿыц ҳазҭалаз иахьа первый раз скаковой сезон ҳабра иааҳартит, ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала шәызегь, ахәыҷы ду гәырӷьара гәамч шәыманы Анцәа иҳәаат. Астартгьы цәгьаӡамызт, егьысгьы аҽқәа первый раз иқәыз роуп. Наҟ-наҟ иҵегь рыҽдыриашоит, иҵегь еиӷьны иҩхо иалагоит. Иахьатәи аныҳәа, дад, зегьы жәлары ирныҳәа дууп. Иаагылеижьҭеигьы иҟоуп ҳабацәа, ҳабдуцәа. Иара сара уамашәаҵәҟьа сеигәырӷьеит иахьатәи аныҳәа иҳамоу. Ҳаԥсҭазаара, абзиара, аманшәалара, абри рзеиӷьасшьоит ажәлар зегьы. Ҳшьақәгылаат, бзиа ҳаибабаат, ҳнапы еикәыршаны. Ԥхьаҟа ҳаԥсынра ҳаит иԥсацәоуп, анаџьалбеит ҳәа рҳәо, ус Анцәа ҳҟаиҵа. Абас ауп. Иахьа аныҳәа ду, ажәытә абыржәы ҳанааиуаз абра ҳаицәажәон, апарад ахь ҳнеиуан, уи акраҵанакуан, ажәлар еиднакылон, иахьагьы абра Кәтолаа срыкәыхшоуп, абра аиҳабыра абра итәоуп. Абри иахьеиҿыркааз, еиҿызкааз даара ҭабуп ҳәа расҳәоит, зегьы рзыҟаҵаӡом ара, зегь бзиа ҳбоит, аха иаҳзыҟаҵаӡом. Маншәалара мҩаԥысаат, машәыр Анцәа ирықәымҵан иахьа иҽыжәлоу. Ари амш ныҳәазы еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазаратә хәмаррақәа мҩаԥган, урҭ ируаку аҵәыршәра хкаҿы еицлабуан Кәтолааи Арасаӡыхьааи ркомандақәа. Ахәмарра даара аинтерес ду рыҵан имҩаԥысит, уи еизнагаз абыргцәа хатәрақәеи асасцәеи аҿари даара ргәалаҟазаара бзиан. Ари аицлабраҟны Кәтолаа 7-1 ҳәа Арасаӡыхьаа ркоманда иаԥыргоит. Ас еиԥш аҵак ду змоу аԥсуа хәмаррақәа рымҩаԥгара изызҳауа аҿар рзы хәарҭара ду шалоу азгәеиҭеит аспорт азы атәыла ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Иахьа аныҳәа ду имҩаԥысуа Кәтол ақыҭа, Очамчыра араион, аҽырҩра, аҽырхәмарра, ари ажәлар рзыҳәан, ақыҭақәа рзыҳәан, араионқәа рзыҳәан даараӡа гәышьҭыхга усуп. Абри аиҿкаара ҟазҵаз, ахаҵгылара ҟазҵаз Очамчыра араион ахада роума, ақыҭа ахадара, ахадацәа роума, ажәлар роума, аидгылара ҟазҵаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Атәыла ахадара ахьӡала абзиара рзыҟалааит зегьы, реиқәшәара, ажәлар, аԥсуа жәлар реиқәшәара, реибабара есқьаангьы аҿар иатәхааит, абзиа иатәхааит, аизҳара иатәхааит, зегь шаабзиала шәниааит. Анаҩстәи аицлабра иалагаанӡа жәлар реизара адепутатс иҟаз Вахтанг Гәаланӡиа игәалашәара аҳаҭыр азы ирылаҳәан минуҭктәи аҿымҭра. Абра ишыжәдыруа еиԥш, Лиаҟ Гәаланӡиа Вахтанг ҳәа зырҳәо убри Аџьынџьтәылатәи аибашьра аахижьҭеи абра Аԥсынра азын, аԥсуара азын иџьабаа цәгьан, убри ихьӡала нас ишыҟалаз жәбоит, убра иҭахара зегь уи ишәдыруа усуп, убри еснагь ари иаци иахьеи жәаци ракәӡамызт, еснагь дадгылан, абра ақыҭа аан имҩаԥысуа ахынҭаҩынҭарақәа ицо зегь дызлахәымызт ҳәагьы аҟаӡамызт, иџьабаа цәгьан, убри ихьӡалагьы абра ҽырҩра ҟаҳҵоит, убри аамышьҭахь иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡалагьы ҽырҩрак ҟаҳҵоит. Иара убасгьы ашьацқьа злоу аҽқәа дырҩит 1400 метра. Аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз иранашьан аԥаратә ҳамҭа. Ари аиԥхныҩлара аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Ҭемыр Чхьабелиа, аҽы Антек, аԥшәма Ҳаџьал Оглы Џьамал. Ауаҩԥсы иџьабаа даараӡа иӷәӷәан, ҳара аҽырҩра дазааԥсахьан, ақыҭа дазааԥсахьан, убри аганахьала ихьӡала абра аҽырҩра аарҵеит, уахь иудалхымзаап. Анаҩс имҩаԥган ҽыла ампыласразы аицлабра. Араҟа еиқәшәеит Кәтолааи Арасаӡыхьааи ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Имҩаԥгаз ахәмаррақәа зегьы амаҵ азыруан зԥышәа ҳаракыз хҩык аӡбаҩцәа. Уи Алиас Палаванӡиа, Витали Мамедоглы, иара убасгьы урҭ рыбжьара аӡбаҩ хадас дрыман Мазлоу Џьалагәониа. Арҭ ахҩыуаак рнапы ианыз аҭакԥхықәра ԥсыцқьарала инарыгӡеит, ҳәарада, ахәмарра блахкыган имҩаԥысит, аинтерес рзаҵан иахәаԥшуаз хәыҷи-дуи зегьы. Арҭ аицлабрақәа рыҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Арасаӡыхьтәи акоманда ахаҭарнакцәа. Иара убасгьы араҟа ирыҩын 2000 метра ашьацқьа злаз аҽы ццышәқәа. Урҭ рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Ҭемыр Чхьапелиа, аҩбатәи Витали Агрба, ахԥатәи Саир Гәынба. Кәтол ақыҭан еиҿкааз аҽыбӷаҟазаратә еицлабра амҽхак ҭбаамызт. Зҽалазырхәраны иҟаз акомандақәа уажәазы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, иааиуа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Дәрыԥшь ақыҭан иҟаларан иҟоу аицлабра аҽалархәразы ҳәа азгәеиҭеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә еицлабра аӡбаҩ хадас иамаз Џьон Тапаӷәуа. Аҽыбӷаҟазаратә спорт амҩаԥгаразы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Арасаӡыхьи Кәтоли, иара убасгьы Гәдоуҭа араион иаҵанакуа аҽыбӷаҟазаратә командақәа быжьбеи команда цыԥхьаӡа 200 000 мааҭ риҭеит аҳәынҭқарра ахьӡала. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.